Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras po sa DCGB, alas 5. Iyan po, kasabago. Ngunyan, iba ng oras. Pasensya na ka mo. Sa totoo talaga, nangin turok ako. Paano kaya salbat? Salamat po sa Aleco. Salamat tununon sa Aleco tabi. Dahil sa ino, nagimata ko ngunyan na aga. Salbatan ng puro palso kang kuryente ka sa bagong aga. Kasabanggi. Ang ganun yan, mga tugang na alas 5, nag-resume sa kuryente. Yan, mainit baga. Ay, ano ka iyan? Ngunya na aga. Eksaktong alas 5, nagbalik naman sa kuryente. Nagimata talaga ako. Naglabad-labad sa electric fan. Salamatong tabi sa Aleco. Ngunya sa ako nag-experience dyan sa lugar. May na on and off ang kuryente. Hello, good morning. Yes. Ano? To you by Aleco. At may bako sa karaw talaga. Bako sa karaw. Na problema ako. Ngunyan lang na mga panahon na yun. Kan panahon ka ito kan apek. Dahil nag-on and off ang kuryente dyan sa Washington Drive. Ingalis na yun eh. Ata nang ngunyan lugod. Pero sa totoo lang kang kaka-on and off ka subanggi kanday kita nangiturog kay atab. Ngunyan pag alas 5, pagbalik kang elik kang kuryente, nagimata ko. Kaya dapat masiramon mag-star sa SM. Sain? Sa SM. Mag-star sa SM. Salbata ng pangyari sa lagan. Maray man ang magkaswapon baga nag-standby ako sa SM kinagkape ng ora. Yun na yun ka ba? Oo. Pero naglalakaw ka. Pero mas gusto ko sa kwan, mas gusto ko sa LCC. May sinunod siya mo. Distansya lang kamong doon. Nakamalis siya ako ha. May pigilin kaming dawa kanagi ko. Pababa ka elevator. Sunod pasakat. Nasabat ko nang gasosarong magayon. Okay. SM ka. Una mo na yung pagtiyo sa Pilipinas. Iyon na nga. Paano na ginagbibigol ko mo sa Tagalog? Ay, nako. Yes. Yes. Masi Manuara na. Aray, di pa man, diyan pa. Kung bako dyan nabanggi sa agang maaga, tapunan ko naman sa pag-asa. Mag-ingat man, nakita ta. Ang magbibang mo niyan, ang tapuyas, mabusogon. Iyo. Aleco tabi, mag-brown out na tabi ka mo, habang dahil pa si Manuar. At akan sarong alda baga, makusugon sa oran. Pirang beses pa rin palsok sa kuryente sa Washington Drive. Kilat siguro ito. Iyon na nga. Dati dahil man nangyari yan eh. Dahil man nangyari yan dati. Dahil man nangyari yan. Kaya dapat, kung napasayan doon, Aleco, mag-brown out na ka mo. Yeah. Okay. Sige. Goodbye. Kansar, anong aldaw ito na makusugo nun sa ura na bubinagsak tabi ay salbatana. Pirang on and off sa kuryente mga tuga. Gari kan, anong aldaw ito? Taon ako sa harong. Pero doon ko siguro tayo ako sa harong. Salbatanang kusugan mo na. Sabi ni dating Councilor Chito Baldo, please naman ngaya, punan mo na tabi. Good morning na baga. Yun na, punan ta na po sa punan ta na tabi. Ay napangyari man nga niya ko ini man na. Hello, good morning. Papasulong muna ko si Jonas. Ada. Di man naglaban pasukan ni Jonas supukaw. May missed call na duwa sa ko si Jonas. Pasalamat ka, napasiran ko katurog mo sa Aleco. At yung ani mig nang ito ako perang beses na akong buhat tindog ka subanggi. Tapos ngunyan pag eksaktong alas 5, nagbalik sa kuryente. Nagimatamig ako sa electric fan. O pasalamat ka sa Aleco, kung dahil nagbalik sa kuryente. Di ako nagmatamig. Salbatana talagang pangyari ng ngunyan na aga. Patapiga po ng wala si Jonas. Sige si Mag, kaya ko, may naturog pa. Pero nang iturog bang gayon? Pero mo lang kayo mga kamo. Bata pareho baga kabing barangay. Okay, sige bigaw, salamat. Winda, pariporto tanan mga pag-iribata-bata na standby ni ka sa bago pa Primerong bareta, mga tugang hali po dyan sa luwag. Pero taon-taon tabi na 7:30,
Ta si Jimmy, nagpali ko kasapon. May appointment kita taod tabing 7:30. Abangan nindo ta interviewon tang aliko. Taday na ako ginakukuha kasimbagan tungkol sa on and off kang kuryente sa palibot ha. Magkakaroon ta so technical head o chief kan technical mga tugang sa aliko. Diyan pong alas 7:30 sa programa nga hapon. Ha? Ta sinakyadan ni Jimmy kasapon. Pero ngunyan talaga bago sa karaw sa Albatan. Muha mo ako. Pero salamat manggaray sa aliko. Kapag balik ang kuryenteng alas 5, pag naglilipot nga niya ako ang electric fan bitis ko, nag-under parang sa electric fan, nagimata ako ngunyan na. Jimmy, good morning Jim, come in. Yes, Bibi. Naglinaw ko sa opisina ni engineer ni manager Wilfred Buxet. No. Inda ko nisahin yan manager. Ano sa kopintaram ko nahin? Wara. Bigod kayo. At simbag na Iyo. masimbag si Engineer Mark G. San Lucelo. Maray nga ni si Ejin Lucilo ta, nagtugot na makauron ta dyan todo, ano? Ha? Si-text mo nata. Iyo. Iyo na, nari mati na, oh. Engineer Mark J. San Lucilo, ni sa kuya sa number. Nag-reply na? Oo, rimati na baga. Very good. Abangan kan mga tagantabay ko ano ang rason, ano ang estado ngunyan kanali ko. Dakulong pang iba. Iyo. Mapagalon, boy. Ngani na magkarilinawang kita natatarog ka ng sistema, serbisyo na. kanali ko. Oo. Aha. Okay, Mientras sige. tanto, BP, sa iba pa niya itong mga istorya, follow-up na midbidan naman tulos sa pagikan familia ang pinagsabing membro kan NPA na nagadan sa enkwentro sa Barangay Busak sa Ligao kanakaaging aldaw. Matatandaan sa inot na informasyon, nagresponde ang mga membros kan militar dahilan sa info na may nangungulik tada sa lugar sagod na nagkatarapurakan as hindi na nagpurutukan nagdurar nin 15 minutos pagkatapos kan baralyuhan in putok sarong gadan anawalat Oh my goodness. at pangaran kan gadan certain Gilbert kanya Biral Dalma 41 anyos soltero taga duman sa nasa Busak na recover harani sa kinatumbahan kan sabing persona sarong M16 rifle, magazine, bala, bandolir asin iba pa. Ang mga ebidensya dinarakan Philippine Army sa Regional Forensic Unit mantang anantay personal mine plus wire dinarakan Army sa EOD sa pamamayo ni First Lieutenant Bernabe. Ang bangkay dinaraman sa punerarya sa pagikan pamilya kanasabing nagadan na armadong persona. Grabe, ano. Then, identified ako sa taga sa nagrupo ini? Nakabugtak sa record, CTG. CTG. Oh, okay. Yan, BP. Sa Okay. yung follow-up, nasalita di si GB nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa lawas. Good morning, tabi dyan kay Ronnie Bernabe Liuna. Nasa Kingdom of Bahrain. Yan. Maray na aga tabi, Ronnie Liona, dyan sa Kingdom of Bahrain. Yan. Hello, Migo. Nakatutok siya ngunyan sa tuya tabing Facebook Live. Ha? Hindi po sa DCGB. Maray na aga tabi, Ronnie Liona. Ha? Nasa Kingdom of Bahrain. So, the best ining amigo top OFW. Okay, o sandali tamay nag-aapod. Hello, good morning po. Ay, naputol pangyayari sa Mauraro. Madali lang bosing. Ay, so amigo ta, sa nag-aapod. Na kwan, na lubat so cellphone. Pangyayari sa Mauraro. At na nga ni, pig-charge ko ini kasubanggi. Dahil man pala na-charge sa on and off kang kuryente. Maluyaon so charging ka subanggi kaya paano na ini yun na ini so insinapartangon niya na aga. Okay, o sandali lang tayo charge ko ng amigo so smart na number ko ta maluya ang laban. Mientras tanto mga tugang duman na muna kita sa kinamamugtakan ni Ans Galero. Hali po dyan mga tugang sa luwan, mga baretang mainit sa morning hirit. Hello, Ans. Good morning. Come in.
Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Tranquilo man sa Albay District. Mientras tanto, sa iba pa man yatong mga istorya, naglalaom ngunyan na Legazpi City Veterinary Office na matabangan sindakan sanggunian panlungsod ng Legazpi na mag-create nin sarong ordinansa para ma-institutionalize o talagang maipalago sa ining pagigibon nindang Legazpi City Search and Rescue Detection Dog Organization and Explosive o ining Lesardo. Inian na sinabi ni Dr. Manny Estepona kung saan matapos na maggraduar sa training ang 10 K9 unit sa sindang handler sa ginibong training para sa rescue operations kani lalo na kung may kalamidad, nahihiling niyang dapat na dai masayang ang espersos kan gobyerno lokal asin maipadago sa naan siring na programa. Alagad posibleng kaipuhanon ng dakol na fondo o kay pondo para sa nasambitan ng bagay kung kaya mahaga daw siya nin advice sa mga miyembro o kan konseho kung ano ang dapat nagibuon kay ni asin kung ano ang mga requisitos para man masuportaran ini asin magibo ini bilang sarong ordinansa. Sa ngunya na hagad ni Sipona na immediatamente action man tigdi para maipanagos ini asin mapakinabangan man lalo na kung iguan din search and rescue operation digdi sa palibot kan syudad kan Legazpi. Ita BVP ang informasyon kay Bansi Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat sa report. Hali dyan sa luwas. Okay, alas 5:39 na, mga tugang sa morning hirit. Tuloy-tuloy ang mga balita. Bago niya to apuran ang mga headline. Munya na pag-aaga. Duman mo kita kay Joshua Bino. Hello Joshua, good morning. Come in. Yes, good morning Tabi VP. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag tapang bareta sa kamabutan na mas maparikas ang koordinasyon sa tahaw kan mga kapulisan asin mga eskwelahan sa syudad kan Legazpi, lalo na pag-abot sa mga programang kontra droga, terorismo asin kriminalidad. Sarong Memorandum of Understanding ang pinirmahan sa SOTMA ni Legazpi City Schools Division Superintendent Danilo Despi asin Legazpi City Chief of Police Lieutenant Colonel Dennis Balya. Nagyari ang pinirmahan alas 9 ang aga sa SOTMA sa laog mismo kan Legazpi City Police Central Headquarters. Pero kay ni GP ang anuman na programa kan mga kapulisan para sa mga kabataan lalo na mga estudyante mas marikas na ining maihahatod dahil lang ta automatic na ni asin dahil na kaituan mag-agi pa sa haloy ng mga proseso. Susug sa kasunduan, magiging magkatambal ang duwang lado sa mga programa para protehiran ang mga estudyante, lalo pag-abot sa pagsugpo sa kriminalidad, illegal na droga asin terorismo na sigun si Chief Balya, kadalasan sa mga nagiging biktima iyo ang mga kabataan. Mientras tanto, siniguro pa ni Balya ang kahandaan kan mga kapulisan na magresponde sa anuman na emerhensya in kaso kaipuhanon sinda kan mga kakian asin mga eskwelahan. Kung kaya dara kay ni, inako man ni Despi ang tiring na kasunduan sa pagsabi na saro ining paagi na masiguro ang kaligtasan kan mga eskwelahan sa palibot kan syudad kan Legazpi. Yan man ta BBP, ang mga dagdag tapang impormasyon hali sa lawas, Joshua Bino. DCG. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Tamang tanaw mga tukang kan mga headlines kan mga drakulang bareta. Ngunyan pong aldaw nin Biyernes, fit sa 26 kan bulan na Mayo. Mga headlines po sa Lado Nacional. Good morning, Paring Mar. Kamin. Good morning, BB. Good morning sa mga tagang-tabay. Headlines ko niya na pagkaaga, sobra 1 milyon na kantidad ng pagkaon, nakaabang na para sa mga piktarang kan Super Typhoon Mawar, sigun sa DSWD. Bandang Office of Civil Defense, preparado naman sa pagdistribute ng ayuda sa mga rararyong lugar. Natigtutumbok ang bagyong Betty sa oras na makalaong kini sa PAR. BFAR, nagpaluwas naman ng advisory sa ampang kang patakot kan bagyong Mawar. Mga heritage sites, pipabugtakan ng modernong fire prevention system. 11 sagkod 14 bagyo, posibleng maglaog sa Philippine Area of Responsibility sa bulan ng Hunyo, sagkod Nobyembre, sigun sa Grabe, pagkasa. ano? Dakulon man. Roger. Oo. Senado nangapudan sa Kamara de Representantes na i-adaptar ang Senate version kan Marlica Investment Fund Bill. Mantang pagpakusog kan Basic Education,
panginot na objeto sa ginibong partners convergence kan DepEd. Yes. Economic Chacha, Gadana, sigong kay Senador Robin Padilla. Remate na. One strike, no take policy, ipapatog daw campaign PSNP CSO kontra illegal gambling. Energy Regulatory Commission, sinita ka mga senador sa magiging turos o pagiging turos kani sa National Grid Corporation of the Philippines. Gobyerno nagtagama nin 26.16 billion pesos para sa sarong bilog na taon na health insurance kan 8.4 million na mga indigent. Menos tanto sa Robang Bareta, 30% kan ill-gotten wealth gikan sa mga ginanang kaso ng gobyerno. Nagrekomendar ni Senador Jesus Escudero na itao sa Office of the Ombudsman. Yan, baby, ang mga headlines ko niya na pagkaaga. Abangan po detalles kay yan, 6 o'clock. At yung 7 o'clock, medyo news kas kan DCGB at yung kang BYC Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul Emery sa Kalyo dyan sa Orsite, Legazpi City. Basta radyo, DPYC niya yan, 24/7 konektado ko mo, maski daing load. From News Base with Jenny, Nicole, and Angel, and po si Mardila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat pa rin, Mar, sa mga headlines kunya na pagkaaga. I-text na po ang mga greetings, mga tugang, babasaon ta po tawad lang yan. Aramon ta muna ang kapugtakan kang panahon. Hello, Pag-asa. Hello? Hello, good morning. Pag-arasonin na hilitang matahon. May nagre-report. Madali lang po, aramon ta mga tugang ano yan. Toto na lang apudan ta na lang giraray tabi sa Pag-asa. Mga tugang, mientras tanto, alarmaryo nasa linya sa dagdag na bareta ngunya na aga didi po sa tuya na programa. Hello, Paring Al, good morning, kamin. Good morning, pade may plano ang gobyerno provincial kan Albay na magbugtak nin satellite office sa Manila. Yan ang informasyon ni Board Member Attorney Melissa Badesar Medilla sa Sanggunian Panlalawigan para mapadali ang mga transaksyon na kinaraman sa mga programa asin proyekto para sa Albay. Mabugtak ng mga tawong mapagtiwalaan sa pag-follow up ng mga transaksyon o mag-receive ng mga informasyon para sa mga programa digdi sa Albay. Lalo nga na expected ang pagluwas ng mga programa asin proyekto para sa Albay. Dapat sa naman mahidali ini dahil may budget na pigalukar ngunyan na taon na kasabay pa ang mga naipangako man kan ibang darakulang politiko. Kaya kay po na may tagasundot man kanong transaksyon duman sa Manila. Yan ang rason ko nata naiisip ngunyan kan administrasyon ni Gobernador Attorney Rex Lagman na magbugtak ng satellite office sa Manila para mapadali ang mga transaksyon asin nakatalaan panguroronan man sa level kan Sanggunian Panlalawigan sa mga masunod na aldaw. Yan ang informasyon, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Mientras tanto, tanto lang paghihalat-halat lang po kang Pag-asa forecast, pero dahil pa man, magabat na epekto mga tugang simawar sa tuyang nasyon. So mga texter natin, babasaon tatod-todlan. Pagkatapos lamang kang, sandali lang, tumayapod kita, Hello, good morning. Hello. Yes, morning, Migo. Sabi ka mga gurang, Iyo manangga, diyon taramong kan mga gurang baga. Hindi na mga Migo, iba lang patiulan ka sa mga, minsan sa mga basic utilities. Ang pagmakaturog na kita, hindi man lang magpalsukan ilaw. Buda, aperakan Migo kasubanggi. Pagkarigos kong mga mag-alas 8, malabugon sa tubig. Natanong niya sa luminabog sa tubig sa Washington kasubanggi. Siguro mga sarong oras gayon. Masilisa mo sa Google, yung mga Migo. Ngunya na aga, malinaw na. Kaya nga, yung paturog na ba na, makaturog ka na, at least tranquilo na isip mo, may kurente. Makaturog ka na sana, stress ka pa. Kaaga naman kuta, ang paglaw mo sa banyo, malinig ang tubig. Ta na. Pero ngunya na aga pagmata ko, maray malinig ngunya na aga. Maray ngunya na aga. Yung pagkiwa sa mga basic utilities na ikat tranquilo,
Mga Iyo. tao ba ko? Iyo. Ayun, amigo. Kaya taon na 7:30, makakauron to sa tagali ko. Okay, amigo. Baka lamang maray na kumbinsi kita sa paliwanag. Yo. Sabi ko, hirap man siya, Noy. Okay, sige, salamat. Irak man nga si Boy. Napano na, Boy? Jomar Viena sa linya. Mga tugang sa dagdag na bareta. Good morning, Jomar. Come in. Salamat, PP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, sarong paratyan kanin bunayang arestado kasudma dahilan sa pangkukulog sa sayang partner sa buhay o sa aki kaini. Ang suspitsado na bistuhan na sarong 31 anyos na lalaki na paratyan danin bunay, residente kan Purok 5, Barangay San Roque, Tabaco City. Ay narestado man sa Barangay Uras, Tabaco City, kasudma. Matapos na maresibikan Tabaco, PNP warang tabaras na pinaluwas ni Judge Blanca Flor de Vera Joven Salgado, ang presiding judge kan Family Court, branch sa Tabaco City, na may petsang Mayo 15. Ang kasong pigampang niya pagbayular sa Section 5A kang Republic Act 9262 o itong pinagkapod na causing physical harm to the woman or her child. Tulos man na dinara siya din sa ipaturakan pulisya para iproseso asin papagkarangon kan sa iyang kaso sa korte. Yan BP Henry ang Bareta Pasaro rin sa Blatter Katabaco PNP Jomar PNP CGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwa. Sige, sandali lang at apo na sa pag-asa. Baka pwede natabi sa forecast ngunyan aldaw. Maramantaan. Kamugdagan kang panahon. Ngunyan tabing aldaw. Tingnan natin. Gerusi ko na naka-duty. Hello? Good morning, Sir Henry. Good morning, Tabi, Bossing Melvin. Under ka sa DCGB. Go ahead, Tabi, sa forecast. Ngunyan aldaw. Diyos marhay na pagkaaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na tagapakinig, asin taga-subaybay kang DCGB. Sa ngunyan na petsa Mayo 26, 2023 sa aldaw ning Biyernes ning pagkaaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Southwesterly wind flow ang naka-apekto sa may sulnopang parte kang Surkang Luzon, senterong Kabisayan at senterong Mindanao. Umantang kasubagong alas 3 na kang madaling araw, ang super typhoon na si Mawar na nasa luwas patang Philippine Area of Responsibility ay tigakarkulong nasa distansyang 1,740 kilometers sirangang kang southeastern Luzon o nasa coordinates na 14.9 degrees north, 140.3 degrees east. Taglayang kusog na Doros na abot sa 215 km per hour. Alani sa sentro atin pagbukso ng Doros na abot sa 265 km per hour. Naghihirap pa si rin sa Solnopan sa rikas na 20 km per hour. Si Mawar po ay tigilauman na maaaring maglaog sa Philippine Area of Responsibility. Mamaya pong hating gabi, sundo na sa agang pagkamadaling araw asin ito po ay tatawagin na pong DESI. Samantang digdi sa Kapitulan, makaka-experience siya ng bahagyang mapanganuron sundo sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Ang Doros ay maluya, sundo moderato, na hali sa norte, sundo norte sulnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kapitulan, magiging moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ng temperatura tigilauman poon 26 sundo 33 grado sentigrado. Kasi nangal daw ay nagsirang kasubagong alas 5:18 ng pagkaaga. Kasi masulno pa yan alas 6:06 ng pagkahapon. Philippine Standard Time alas 5:52 ng pagkaaga. Ini sa Melvin Almohela reporting live halidigdi sa DOS di Pagasa de Gaspi. Hello, Sir Melvin. Yes, sir. Opo, habang inipalalaog sa tuyang PR, ano pa, tama ba, tinidubaan sa iyang tinatahak ngunyan na agihan na Denimalan Fall sa ano man ang kadagaan kang Pilipinas? Sa ngayon po, base po sa tracking po ng Pag-asa, wala pa naman po tayong nahihiling na landfalling po dito sa anumang parte kang sa tuyang
nasyon. Pero although Mm. pwede pong magbago po yung naturang sitwasyon, pero sana po yung Iyo. yun na magla-landfall po ay hindi na po magbago. Oo. Hindi ko lang sabihin hindi po pwedeng magbago na hindi na siya mag-landfall sa Yeah. particle po yung nasyon. Oh, bata, nakusog ano? 200 pera po sa kusog niya, 200. 15 po yung 15? 215 yung opo. Oh. Yung sustained winds then 265 naman po yung Salbatana. yung Super pagbubudo. typhoon talaga yun, ano? Super typhoon? Opo, Oh. daw po siya doon sa kategory na above 185 km per Hmm. hour. Mas maray talaga po na maglandfall na lang siya sa dagat, ano? Wala naman po pag sa dagat po hindi naman po land. Paguna, kumasimbag ka sa kuya. Kiyo ngayon po. Salamat, Melvin. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat din po, Sir Henry, asin sa mga taga-DCGB. Good morning po. Good morning. Yan, mga tugang Melvin Almuela. Si Babes na Arancilio sa Paradangog Tadyan sa San Roque. Nag-chat sa kuya kaswapon. Saan ngayon malandfall sa Bagyo? Sabi ko sa dagat. Di na ko sinurusin bagdi. Di na. Uy, pasalamat kita mga tugang ta. Si Mawar, tabi, mga tugang, ang forecast sa iyang unyan, ang tinatahak niyang landas, sabi nga, ang tracking niya, tabi, mading Angelique Yambao, mading Angelique Yambao, alias Don Sulueta, ang tinatahak niyang landas ngunyan, puro po ini sa dagat, puro po sa dagat siya, kaya lang, maliyaw nun bagang iro-iro niya, ang makatakuton diyan, kung igwak kigaring, high pressure na ma-develop naman sa Japan. Sana day maduunan ini, sana day ki mga araw ka na weather condition, mga tugang na makaapektar po na ini maduunan na bumaba, Tasub now, ang saya pong coordinates, medyo ora lang ka po ini sa Bicol, sa Bicol region, mga tugang. So, imagine na 215, ang kusog niya, mga tugang, sus ko, kung kusoon ka kaini, salbatanang kanta. Henry M. in the Ay, nako, bata, grabe ngunyan ang kwanta, ang pangangaiputa sa palibot. morning. Ang pagtio sa palibot, tabi, sana, pero ang delikado kaya kayo so extreme northern Luzon. So extreme northern Luzon. Pero sana, day magtama sa naman na parte kang kadaganin nita. Kahirak man, mga tugang kan sa tuya, tabing mga kababayan. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Bueno. Digdi na kita sa mga text nindo ngunyan pong pagkaaga sa tuya tabi mga tugang na programa. So mga birthday greetings natin, sabi ni Mading Angelique Yambao, paano nang nga kaan pads kung yung dragon fruits ta kung dakulo nang maabot na bagyo, bata nga pahirinog na. Ayun na nga ni Madi. Sana Madi, so mga bagyong maarabot, ay makapektar sa tuya na lugar. Bata pala so dragon fruits mo pala niyan, mainog na. Ako sa iling ko, Madi, sigurado naman na makakatana naman kita kaya na dragon fruits mo pag nag-harvest ka na, di. Ano sa iling mo tabi, Madi? Oh, yung nga pa, sigurado yan. Happy birthday po kay Agnes Mape ng City Treasurer's Office. Yan. Good morning kay Manaytes Opinia ng DNR. Siya po mga tugang ang Secretary General kang I Love You Fans Club. Yan. Good morning tabi Manaytes. Buda sa mga taga City Treasurer's Office. Dakulong kitang paradangog yan sa City Treasurer's Office. Si birthday pala niya ni Agnes. Ay! Sunamit bidang ko ini ka nagdyan ako sa City Treasurer's Office. Si Agnes na Mape. So alang ko na babayi ini. Alang ko na babayi na gari pang Miss Universe ang tindog niya. Bako yung manay Tess. Ate Tess. So alang ko na babayi ini nagari pang Miss Universe ang tindog niya. Agnes Mape. Good morning tabi sa mga taga City Treasurers. Happy good morning, happy birthday. Una ako ngayon tabi, may suspension of classes. Idi badala tosong kong paradangog tayo na. Good morning daw, pabati po sa pamangkin ko kay
Tito Henry Adra ng Matnog, Daraga Albay. Ngunyan po ang kaarawan niya, May 26. Pagbati po galing sa mga pamangkin, Family Azul at Adra ng Mabinit, Legazpi City. Yun lang po. Maraming salamat. Yes, okay. Aram Kumigo, mas gusto mo sa LCC tas sa SM, sarap lang mamasyal, samantala sa LCC at home ka rito. Good morning. Jonas Rosal, Migo, maray na aga. Ano tabing oras maayso ka sa bago pwedeng text na ini? Naghapon ko unang oras na ka mga programa. Iyo nga tabi pang Miss Universe yan si Agnes Mape. Yes. Good morning, tabi. Pang Miss Universe ang tindog pala. Namit ko ini, kanagdaman ako sa Treasurer's Office. Sige daw, sandali, taon ni pa. Lingon tamo na sa mga greet. Isus, dakulo na ini sa smart o dakulo na ini. Happy birthday po kay Cyril Asaitono Esquilio from Kuya Kit. Yan. Paghihapot tabi, paghihapot man po kung malawas pang medical mission sa kamalingon yan aldaw. Siyempre, di man po kayo ki ulang, di man po ki kwan, di man po ki maraot na panahon, di ba? Di pa man sa ito nagalaog. Bangan po ang Aleco Cooperative, di pa man po tabi, as of now, itama taang sa tuyang uroroan, sa tuyang kay Magruda. Ang Aleco po ngunyan, bako pa ngunyan sa Aleco. Ang kapadalagan ngunyan tabi kang Aleco, National Electrification Administration. Nasa transition period po. Kaya dapat suneya ang magpaliwanag actually. Di man siya magkakaigwang dividendo nga ni. Tabako man siya nga ni full not cooperative. Mala nga ni, kuyan nga ni sa mga miyembros kan board, dahil nagkakaigwa kitang election, di man igwa ki nag-apply na maging miyembro kan board na gusto magkarandidato. Di man tabi, di man tabi, kwalifikado. Diba? O kaya to, di haputa yan sa Aleco po nangyari dyan. Buda po, ang namimensyon talangon yan Aleco, pero tabi dapat NEA ang satuya na pagtagatuktukan. National Electrification Administration. Tayo nga nagapadalagan, parte kang transition team. Happy Fiesta po, Santo Cristo Daraga Albay from Militro Brigado ng Pag-asa Daraga Albay. Natatabi kanina, naging FM ang DCGB, puro turog-tugan ang namamati ko. Sen katabi hali? Ipig-interrogate kita ka ini. Paghihapot man tabi sa kinaukulan kung natabarato ang barakalan kang urig, mahalon ang feeds. Grabe na, pati urig, barato na. Joel Clarino, maray na aga. Happy listening tabi sa mga taga Pigale. Good morning daw dyan sa mga taga Pigale, pamilya Asaitono. Pakibati po sa, okay na to, nabasa ta na. Difficile kaan kung turumba ang postikan Aleco, tamay problema talaga iyan. Talagang may rason. Okay. Wala naman, tamiling nakalong sleeve ka. Ano ini? Kasuhapon ini. Kasuhapon. Okay na to. Kahapon to. Pwede mata na. Okay na to. Nabasa ko na ini. Alright. Mayroon pa ba? Sandali. Good morning po sa mga tagapag-asa. Pag-asa. Sorry. Good morning sa mga tagapag-ibig fund. Yan. Marinaga po sa mga tagapag-ibig office. Yan po sa Bitano. Nagdiyan ako kaso sarong aldaw sa pag-ibig. Nagbalik ako kaso hapon. Nag-loan ako. Pambaka lamang ki kuan, pambaka lamang ki ice cream. Nagano ka nga? Nag-loan. Ano? Magbaka lamang ki ice cream. Tama ini itong bagang panahon din ako nakakatanang ice cream. Good morning kay Madam May Ann Lorenzana. Yan. So sa tuya na mga paradangog, diyan tabi mga tugang sa kuan sa sa pag-ibig office. Yan. Buda kay Madam Jo Espinas. Nailing ko nang gad kasuapon ini. O diyan sa mga counter, mga tugang kan kuan kan pag-ibig. Buda si Madam Tin Forlahi. Madam Tintin, maray na aga po sa imo.
Tabi ha, so nag-ano yan, so dumanagad ako, naapod na nga sa pangaran ko, dumanagad sa counter ni Madam Tin, kasapon, ako sarong aldaw. Tapos nagbalik naman ako sa punta. Kulang palan sa mga pirma kan sa kuyang papel. Kaya at least lamang nakaduman ako sa UST kaswapon. Maray na agad tabi sa mga taga-UST, dakulon magitang paradangog pala dyan sa UST. Mas dakol sa paradangog tatabi sa pag-ibig. Ano Madam Tin? Buda Madam Mayan Lorenzana at saka Madam Jo Espinas. Maray na agad po. Buda kay G. Karaskal. So mga yaon dyan sa counter, di ko garing nagkakuro sa ibang pangaran kaso apunta. So di sa ibang counter sa right side, di ko nagkakuro. Basta, gabos tabing mga tagapag-ibig ha. Kakulkit pa lang kitang mga listeners tabi ha. Dyan sa ano ini, dyan sa pag-ibig ha. Si Madam Mayan Lorenzana, number 1 listener mo ngayon pa ako. Salamaton Madam Mayan at saka kay Madam Jo Espinas. Si Madam Tintin for life, the best, ha? Beda, kuhat mo da. Yan sa pag-ibig, magayunan ang proseso. Ha? Magayunan ang proseso sa pag-ibig. Although dakulunon na tao talaga. Dakul na tao ang may transaksyon sa pag-ibig. Pero sa proseso, magayon. Magayon tabi ang proseso, mga tugang. Paminsan bagampila pun sa lawas, hanggang sa law. Paglaog mo, grabe ang tao. Udang proseso tabi, pati sa mga security guard na Malaysian ko, very oriented sinda kang gigibuho. Pag hinapot mo ang mga gwardiya, aram ang proseso sa laon. Kung saan ka maduman. Sige tabi, good morning tabi sa mga taga-pag-ibig. Yeah. Ang daming pag-ibig. Good morning tabi sa Indogabo. Salamat. May kaklase ako dyan sa graduate school, sa masteral ko ka ito, nalingon ko garing sa pangaran. Lalaki, hindi ko niya pa dyan naka-assign mo niya ng sige, classmate, pasinsa na tabi, tanalingawan ta ka, lalaki aloy na, mga 50, pero na-interview ko nga na siya one time. Hello, good morning. Hello, Migo. Yes, morning. Yan ba ng pag-ibig? Yan ang araw ng pag-ibig. Ang opisina ba niya? Home Mutual Development Fund. Yes. Nga, kung nasa doon tapiga ko na pag-ibig, una ko lang na-realize. Ang mga empleyado kaya, Migo, buda, mga iba pa, mga, ano yan, mga loving sa mga kliyente ninda. Yes, mapagmahal, Migo. Mapagmahal sa endang mga customers, mga kliyente buda sa endang tao na pigiserbihan. Buda, sumini mo kami do, Home Mutual. Siguro sa mutual, Migo, na nagkaigwa ki mutual understanding, kaya may love. Grabe understand. Ano ko para isip yan? Ang kasi na yan, it's DMF. Ano? Yeah, it's HD. No, HM, Home Mutual Defense. Home Mutual Defense. Defense. Ano ni? Mutual Development Fund. Development Fund. Yeah. So, duman sa mutual. Yan sa mutual. Kita nga rin, baga, pag nakailing kita ngayon, kung gano'n nakakaigwa kita ki mutual understanding na duwa. Ako kan pa din ka MU. Sa City Hall, may ka-MU ka. Sa City Health Office ito. Masabi sa mga tagapag-ibig, matindi yung interpretasyon ng duwang ini. Iba ka na opisina, amigo. Yan ang opisinang the whole year round. Paano pag-ibig? Yes. Okay. Valentine's Day. Yes. Oho. Tama. Salamat, Migo. Mabuhay ka. Good morning sa mga tagapag-ibig. Garong nga ibang yan. Garong nga iba man yan sa inyong interpretasyon. Good morning po. Mga tugang, ang mga bareta, masunod na. Magalipas lang kayo. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras po sa Pilipinas, alas 6:06. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta.
Aldaw mo niyan, mga tugang na Biyernes, fit sa 26 po kan Mayo. Kaya pong headlines kan mga darakulang bareta, ngunyan pong aldaw, digdi po sa DCGB. Magbago man ang katawan natin. Headlines, mga tugang kan mga bareta in the morning. Sarong memorandum of agreement ang katuyuhan, non-katuyuhan, iyon mapakaskas ang koordinasyon sa implementasyon kan mga programa pinirmahan kang Legazpi City PNP as in DepEd Legazpi Schools Division. LTO Bicol, padagos ang pagbisita sa mga eskwelahan para sa pagkukondukta ng Road Safety Advocacy Campaign. Sa lado nasyonal, 1 milyon o sobra sa 1 milyon na kantidad nin pagkaon nakaabang na para sa maapektaran kan super typhoon na Mawar sigon sa DSWD. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nagpaluwas nin advisory sampang kan patakot kan bagyong Mawar. 11 sagkod 14 bagyo ang posibleng maglaog sa Philippine Area of Responsibility sa bulan nin Hunyo, sagkod Nobyembre, sigon sa Pag-asa. Sa ibang nasyon, ang Estados Unidos nagpatanid po na mapataw din magabat na sanksyon sa magkalaban na puwersa sa Sudan kapag dahil nagsunod sa ceasefire. Sa business news, syntax gikan sa tabako as in vape, nagitaas in 50% kan taon 2022, sigon sa Department of Finance. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya tungo niyan sa lado lokal. Pinirmahan po kang Legazpi City Police Station asin kan DepEd o Department of Education, Legazpi City Division ang sarong memorandum of agreement ng katuyuhan makapakaskas sa koordinasyon sa pagultanan kan duwang opisina sa pag-implementar kan mga programa kan kapulisan, partikular na may kinaraman sa droga asin terorismo sa mga eskwelahan sa syudad. Ang paggamit kan, ang pagpirma kan MOA, pinanginutan ni DepEd Schools Division Office Superintendent Danilo Despe as in Legazpi City Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Dennis Balya. Konsente naman doon sa kasunduan ang pagtatabangan sa implementasyon kang programa manungod sa pagpugol sa mga kriminalidad, terorismo as in legal na droga o illegal na droga nan magiging biktima iyon mga hobenes. Sinabi ni Police Lieutenant Colonel Balya na katuyuhan kaining maprotektaran ang mga aki sa anuman na pang-abuso as in iba pang pangyayari sa palibot. Mientras na pinasalamatan man ni Despi ang kapulisan sa syudad sa pagsasabing magiging dalan ini para masiguro ang kaligtasan asin katrangkiluhan sa syudad nin Legazpi. Padagos ngunyan ang Land Transportation Office o LTO Bicol sa pagbisita sa mga eskwelahan sa rehiyon na magkukondukta ng Road Safety Advocacy Campaign. Sigon kay LTO Bicol Regional Director Francisco Ranches Jr., partinikan sa indang programa na ma-promote ang road safety, kultura sa mga Bicolano, lalo na ang jóvenes. Mismong si LTO Bicol Regional Director Francisco Ranches Jr. ang nangingenot sa aktibidad kung sa ensayang ipinaliwanag na kaipuan ang seryosong pagsunod sa road safety asin dakulang tabang ini asin informasyon kan pagkakaiguanin tamang informasyon para maibitaran ang may pababa ang numero kanangyaring road crash sa rehiyon asin sa bilog na nasyon. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, 200 na kurbada sa Ligaw Piodran Road. Piga pa trabaho kan DPWH. Report kay Jimmy Nasalita. Na mas ni Mayor Gonzales kan Ligaw City sa aksyon kan DPWH dahil sa pagkarikata mo na mga pahayag niya kan mga nagtakipod na mga barita sa radyo Ligaw Piodran Road gaba asin binilang kan 200 kurbadas na tinampo asin palingado na agihan ini kan alkalde kan Ligaw sa kada pagbisita niya sa West Coast sa good na naging issue ini na tinampong Ligaw Piodran Road. Uminagi ang mga aldaw sagkod sa pinakahuring sitwasyon. Sinabi ni Mayor Gonzales na nagihan liwat niya pig popuna na
na trabahon ang mga tinampo na iyoan naging issue kan mga nagtalikod na daw na garaba-gaba asin grabe ang mga kurbada. Nagpupuroon pa sa naman ang mga patrabaho kung sa'y naglalao man alkalde, magiging matrangkilo asin matanos ang resulta kay ni pagabot kan mga aldaw. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang padagos kita ngunyan sa mga bareta, posibleng nadidisganar ang mga albayano na magparehistro sa National ID kan Philippine Statistics Authority dahil sa pagkaatraso kan distribution kay inang nahiling na rason kan PSA Albay kung saan sagkod sa ngunyan dahil pa naabot kan sa indang opisina ang target na sobra sa 1 milyon na dapat makapag-rehistro sa pinakaultimong datos kan PSA kan Albay Abril 2023 dahil pa nakaabot sa 50% ang sendang na irerehistro. Aminado si PSA Albay spokesperson Dory Lee na bababa ang bilang kan mga individual na nagpaparehistro oral daw asin mas lalo pa ining nagbababa kan bulan ni Abril dahil sa pagbagsakan sa inang pigagamit na system alagad bigla man na maglangkaw ini ngunya na bulan nin Mayo. Dumang kita mga tugang sa kinamumugtakan ni Al Armario, mga dagdag na bareta sa lado lokal. DPWH sagkod pa sa nasa survey kan mga road widening as in road opening. Report hali po dyan sa luwas kay ba mga tugang ang Mega Force Patrol sa paagi po ni Al Armario. Mientras tanto, uminabot po sa iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Sobra po sa 185,000 ang bilang kan mga estudyanteng nakapagrehistro sa nagapadagos na early registration kan Department of Education o DepEd Bicol. Sigon sa ahensya, sa nasabing bilang, maabot sa 40,000 ang kinder, sobra sa 67,000 ang grade 1, 35,000 ang grade 7, asin maabot man sa 43,000 ang grade 11. Katuyuhan kan early registration na tulos na mahiling ang bilang o populasyon kan mga estudyanteng nagmalaog para sa masunod na school year, asin naghahanda kan mga eskwelahan tanganing masiguro ang pagiging konbinyente kan klase para sa mga estudyante. Katakod kay ini pinag-inganyar man kan DepEd Bicol ang mga magurang na magpasiring sa mga eskwelahan asin tulos na iparehistro ang sendang mga aki. Matatandaan na pinuuna ng early registration kan Mayo 10, 2023 mantang matatapos ini sa Hunyo 9 ngunyan na taon. Dumang kita sa kinamumugtakan ni Ans Galero, mga tugang, mga traffic violators sa Albay. Dai pa nagbabayad nin violation ticket, tatawanan nin demand letter. Report kay Ans Galero. Dakol ang naaprehende alagad bako gabos ka ini nagbabayad kan sa indang mga violation ticket. Ini ang rason ko nata nag-request na ni demand letters na apsimo partikular na ang Traffic Safety Division sa Pangenot ni Sir Roderick Mendoza sa legal office. Okay, sa opisina naman ka na gobernador na maaksyonan ini asin matawanan na din demand letters na ribo-ribo na mga provincial traffic violators. Sigun sa iya kan kun tandaan na sa taon na 2021 sagud sa presenteng taon na bulan kan Abril nagdadakol talaga ang bilang kan apprehension dahil sa tuminabot ini sa 125,000 labi alagad sa 61,000 kaini dahil pananggad sa good sa ngunyan na babayadan o kaya na si setela. Sigun sa iya bako rason para singilon ang bayad kundi para madisiplina ng gad ang publiko lalo na ang mga motorista sin mali kaya
ang anuman na klase din aksidente sa tuyang palibot. Sigud man sa iya magayon man dangon na dakula nagiging koleksyon kan gobyerno provincial digdi pero makamundo dahilan sa saro ini sa patunay na dakul man giraray an pasaway na mga motorista sin dakul man giraray an mga albayano na naglalabag o kaya nagbabayular kan mga layes pantrapiko digdi sa tuyang kapalibutan. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. DPWH sagkod pa sana sa survey kan mga road widening as in road opening. Al Armario sa report. Mga tugang padagos kita ngunyan sa mga bareta niyato sa lado lokal, pinag-abisuhan po ni Office of the Civil Defense o OCD Bicol ang gabos na magpreparar sa bagyong Mawar. Sigon sa OCD Bicol, Regional Director as in Chairperson kang Regional Disaster Reduction and Management Council o RDRRMC na si Claudio Yukot, importante na magiging preparado para sa posibilidad na epekto kanasabing bagyo sa riyon sa ginibong Pre-Disaster Risk Assessment o PDRA meeting. Manungod sa bagyong Mawar, pinagibuhan kan opisyal na ang mga iba-ibang response agencies o pinagiramdom kan opisyal ang iba-ibang mga response agencies as in provincial PDRRM offices kan RDRRMC Bicol na magpreparar mantang magplano para sa pagpaluwas ng localized no sailing policy para sa mga parasira bilang parte kan preparedness measures. Mientras sa sinabi kan Pag-asa sa oras na lumaog sa PR ang bagyong Mawar, apo din ini sa pangaran na Betty. Dadaganta ang report, halip po dyan sa luwas, balikanta si Al Armario. Sagkod paman sana survey ang DPWH sa mga planong road widening as in road opening sa mga harayong barangay. Digdi sa southern area kan Legazpi as in Daraga, balda-balda na madrakulang Tinampo, konektado sa Bicol Southern International Airport kan Daraga, as in sinasabing magapadagos pa ang mga road widening as in road opening. Alagad ng DPWH sa kudpaman sana sa survey dahil pang implementasyon kaya nabibitin man ang mga apektadong residente sa gilid kan Tinampo. May budget na daw halay sa gobyerno nasyonal. Alagad sa kudpaman sana sa Sorbisinda, kabangaan na lamang kan taon dahil pang implementasyon. Alarmario, DCGB. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:20 nin pagkaaga, padagos kita ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Mga bakunador para sa measles, rubella, sin polio, puspusan bago matapos ang bulan in Mayo. Report kay Joshua Bino. Maski mga residentes na naka-star sa Irarom Cantulay, pigtutuyo na kan mga vaccine coordinator, tangani matauwanin tamang impormasyon asin mabakunahan ang mga kaakian kontra sa measles, rubella asin polio. Katakod kang nagpapadagos na MROPV Special Immunization Activity na matatapos na sa Mayo 31, 2023. Ini ang pinaghiras na istorya ni Nurse Jelin Chua sa HRH kan Legazpi City matapos na mapasyaran kan sa indang grupo ang 5 mga pamilya na naka-star sa Irarom kan Yawa Bridge sa Barangay Bunot kan syudad asin nakapagbakuna pa ng 11 mga kaakian na may edad 0 to 59 months kontra sa nasabing mga helang. Mientras tanto, padagos pa man ang pangapudan kan Department of Health o DOH Bicol sa mga magurang na may aking edad 0 to 59 months na approved sa an oral polio vaccine mantang 9 to 59 months man pwede na para sa bakuna kontra measles at rubella. Ang special immunization activity mapadagos sundo sa katapusan kan bulan kan Mayo kung kaya talagang puga-puga ang pinagigibong pagbabakuna kan mga healthcare workers kangani nang masulod ang mas dakol na mga kaakian asin maproteheran kontra sa nasabing mga helang. Mga dagdag na bareta, Joshua Pila, DCG. Dumang kita mga tugang sa report so kinamumugtakan ni Jomar Bien saro pong electrician nadakop dahilan sa drug pushing. Report kay Jomar Bien.
Arestado kan Tabaco PNP ang sarong electrician matapos na mahulog ini sa sarong bypass operation na iklinansar kan Tabaco PNP. Ang suspitsado na bistuhan na si Alberto Porrero Kikay alias Bet, 42 anyos, mayagong electrician, residente kan Purok 8, Barangay San Antonio, Tabaco City. Si Kikay na arestar matapos na lansar ng bypass operation ang Tabaco PNP, kasarabay dyan ang iba pang mga ahensya kang gobyerno digdi sa Barangay San Vicente, Tabaco City ka nakalihis na daw sa transaksyon kan suspitsado asin mga pulis na kumpiskar o nagpabakal inin sarong sachet, medium sachet kan pinagtutuburan na Shabu, katukal kan 3,000 pesos na iyon nagresulta sa sayang pagkakarestar. Yan ang report, Jomar PNP. Abangan po mga tugang sa samuyang pagbabalik, sobra po sa sarong milyon na kantidad nin pagkaon na kaabang na para maapektaran o sa maapektaran kan super typhoon na si Mawar. Sigon sa DSWD, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nagpaluwas in advisory sampang kan patakot kan bagyong Mawar. 11 sagkod 14 bagyo posibleng magtama sa Pilipinas. Sa ibang nasyon, nagpatanid po ang US sa Sudan na mataosindanin sanction kundi magkakasundo ang duwang lado. Sintax gikan sa tabako asin vape nagitaas nin 50% kan taon 2022. Sigon po sa Department of Finance. Magbabalik kami para sa detalye kaya makalipas lang kaini. GB News Express. GB News Express. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Welcome to the wonderful world of Sunshine. Sunshine International School is now open and ready to welcome you to enroll in our school year 2023 to 2024. We offer a wide and varied curriculum for preschool, grade school, junior high school, and senior high school. Sunshine International School is also proud to offer basic life skills. Students enrolled at Sunshine International School learn how to become hardworking, disciplined, responsible, and God-fearing children for academic and artistic booster and to prepare students for the coming academic school year. SIS offers summer classes for preschool, grade school, and high school. For preschool from 8 a.m. to 10 a.m. Monday to Friday, grade school, junior and senior high school from 8 a.m. to 10:30 a.m. Speech class, dancing class, and Little Chef are also offered. Exciting and challenging activities will be given to the students, and this is an opportunity to keep their mental and physical energy going and active. Sunshine Summer Class is also open to non-Sunshine students. Enrollment is now ongoing. Summer classes start on June 1, 2023. For inquiries, visit the office of the principal and look for Teacher Afel at Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay, or you may call at 052-201-2419 or 0947-760-6636. Join us now and be a part of the ever-growing Sunshine family and let your dreams shine. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds,
moringa, ginseng, agaricus, asparagus, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe, 20-in-1, healthy, organic herbal coffee. Something different, distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex, basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex, basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Han, bili lang akong beer. Yung B&B, Colt 45 at Tiger Black Strong Beer na may Black Tansan ha. Collect lang tayo ng collect kasi may ABI rewards. Okay, sige. Isa-scan lang yung QR at i-input yung codes. Uy, May sure points na pang-redeem ng GCash, Maya, Globe, Smart, Lazada, Sea-Oil at gift vouchers. May 100k pa sa raffle! drink, collect, and win sa ABI Rewards. Promo runs from February 17, 2023 to January 31, 2024. Per DOH FDA CFR permit number 1492 series of 2022. Drink responsibly. The 21st Santo Cristo Festival 2023 Calendar of Activities. May 21, Sunday, 6 a.m. Zumba Fiesta, 2 p.m. Santo Cristo Grand Motorcade, 4 p.m. Thanksgiving Mass. May 22, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Primerong Aldao Kanobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. May 23, 7 a.m. Final Evaluation, Interpurok Beautification, Cleanliness and Purok Gulayan sa Barangay Contest, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikaduwang Aldao Kanobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. May 24, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikatulong Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. May 25, 8 a.m. Medical, Dental, Optical Mission and Bloodletting Activity, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikaapat na Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Awarding Ceremonies, Interpurok Beautification, Cleanliness and Purok Gulayan Contest, and Purok Fellowship Night. May 26, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikalimang Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Talent Night, Search for Santo Cristo Festival Queen 2023. May 27, 6 a.m. Fun Walk and Dog Show at Sawangan Park, 8 a.m. Kasalang Barangay, 3 p.m. Santo Cristo Festival Street Presentation, 5:30 p.m. Ikaanom na Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Santo Cristo Street Dance Competition, May 28, 6 a.m. Pedal para kay Santo Cristo Year 3, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikapitong Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Search for Santo Cristo Festival Queen 2023, May 29, 7:30 a.m. Dapdap Elementary School, First Alumni Homecoming Motorcade, 4:30 p.m. Sabat Procession Santa Cruzan and Flores de Mayo, 5:30 p.m. Ikawalong Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. DDES First Alumni Homecoming Fellowship Night, May 30, 6 a.m. Ikasyam na Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 7 a.m. Atod Maritime Procession, 7 p.m. Nazareth Youth Night, May 31, 9 a.m. Concelebrated Fiesta Mass, 10 a.m. Baptism, 7 p.m. Day and Night, Mr. and Mrs. 21st Santo Cristo Festival 2023. GB News Express. GB News Express. Oras po mga tugang sa Pilipinas, alas 6:31 na po nin pag-aala. Padatos kita ngunyan sa mga bareta niya to sa Lado Nacional.
nakaabang na po ang 1 milyon na kantidad nin family food packs sa mga estratehikong lugar asin mga warehouse sa iba-ibang rehiyon sa nasyon. Sigon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian na preparado na ining i-distribuer sa mga lugar na maapektaran kan Super Typhoon Mawar na piglaoman na malaog sa teritoryo kang nasyon sa Biyernes o kaya Sabado. Inabisuhan man kan Secretary ang sa indang regional offices sa mga lugar na pigutumbok kan Super Typhoon Mawar na magkonduk na nin round the clock monitoring dahil sa piglaoman na kusog kan uran asin paros. Ngunya na taon, igwang maabot na 1 billion pesos na fundo ang DSWD para sa Quick Response Fund. Kabangang bilyon digdi ang itinagama para sa family food pack. Magibo po nin paagi ang Office of the Civil Defense o OCD in kaso magkaigwan ng problema o maging difficile sa pagtaunin ayuda sa mga lugar na naapektaran kan Bagyong Betty. Sa laging handa briefing, sinabi ni Diego Austin Mariano na ang Joint Information Center head kan OCD naghanda ang ahensya asin gabos na sanga kan gobyerno para sa sitwasyon na ini. Importante ngunyan sigon kay Mariano na makapag-pre-positioned ang mga relief items para makaskas na maididistribuer maski ang mga hariyong lugar na maapektaran kan Bagyong Betty. Handa naman ang DPWH para sa pag-clear kan mga maagihan para sa makaskas na makaduman sa mga ngaipon nin tabang. Magagamit man sigon kay Mariano ang mga air assets kan Armed Forces of the Philippines para makaskas na makapaghatod nin tabang sa mga isolated areas. Ipinag-ordin man kan OCD sa saindang mga tauhan na ipag-uktaban ang unaan bakasyon o break dahil naka-alerto ang saindang ahensya para mapaghandaan ang epekto kan Bagyong Betty. Nagpagiromdom mga tugang ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa mga parasira sa hampang kan patakot kan bagyo na may international name na Mawar. Sa sarong advisory, sinabi kan BFAR na dapat ngunyan pa sana nakapagkondukta na nin pagapakarahay ang mga parasira sa sendang fish cages, fish pond as in fish stock. Dapat man na sigurohon na nakaduong o nakaangat ang mga bangka na pansira para abuton kan makusog na dagat. Likaya naman ang paglawod asin magbalo na maglayag kapag may patanid na kan bagyo. Dapat man ugalion na nakamonitor sa hero kan bagyo asin magkoordinar sa sendang mga lokal na gobyerno para sa mga giya asin preparasyon. Sa ngunyan, activated naman ang Disaster Risk Reduction and Management Operation o DRRMO kan Center o DRMO Center kan Department of Agriculture para mabantayan ang magiging epekto kan Bagyong Mawar. Katakod kay ni maigot na pigmomonitor kan DRRMO ang mga danyos kan bagyo. Siniguro kan DA na may naghanda sindang ayuda na maapektaran kan pararaning bagyo. Ipinagrekomendar po ni Senador Francis Tolentino na bugtakanin borde ng fire prevention system ang mga heritage sites. Ang rekomendasyon kan Senador kasunod kan pagkasulo kan Manila Center Post Office o Manila Central Post Office kan Domingong Banggi kung saan natumpos nin kalayo ang gabos na kagamitan asin parte kang edifisyo. Sigon kay Tolentino ang adal digdig iyoan madiskubre ang bako palan equipped na mga modernong firefighting devices ang mga siring na heritage building. Panahon man naman siguro sa iya o sigon sa iya nagibuhon ang parte kang National Building Code para sa preservation kan mga heritage sites sa bilog na nasyon na nagbubugtak ng modernong mga kagamitan na pangsibonin kalayo. Hinagad man ni Tolentino sa mga otoridad matapos ang sulo sa post office. Siripon man kan mga ini ang presenting kamugtakan kan heritage site sa nasyon. Kay bahan na digdi ang mga pagsadiri kan nagkapirang private individual. Mientras na ikinamundo man kan senador ang pagpalyar kan mga nagresponding bumbero na maiwasan kuta ng dagos ang pagbagsak kan maabot sa sarong siglo na neo-classical structure, lalo na tana sa gilid sa nainikan Pasig River. Tinawanin doon ni Tolentino na igwakutang mga fireboats na pwedeng gamiton sa pagbukanin tubig sa nasusulo na edipisyo kung sain gagamitan sa naininin water pump para sa pagsibo nin kalayo. Mga
Mga tugang kasabay kan posibleng pagkakaigwan ng El Nino sa Pilipinas pigkakarkulong 11 sagkod 14 na bagyo ang mabibilog na malaog sa Philippine Area of Responsibility pon sa masunod na bulan sagod sa Nobyembre. Sigun sa Pag-asa, sinabi ni Pag-asa Climate Monitoring and Prediction Section Chief Ana Liza Solis na pwedeng saro o duwang bagyo ang namamatian sa nasyon sa Hunyo, 3 o 4 sa Hulyo, sagod Oktubre, mantang saro o 2 sa Nobyembre. Sinabi ni Solis na ang mga malaog na bagyo pwedeng direktang makaapekto sa nasyon. May matama sa kadagaan asin mabalyo sa nagkapirang partikan Pilipinas. Dakula ang posibilidad na magpo ng El Nino sa masunod na 2 bulan asin magdurar sagod sa primerong 3 bulan kan 2024. Sinabi ni Solis na nabago magpo ng El Nino makaka-experience nin above normal rainfall dahil sa habagat. Dagdag pa niya na base sa kasaysayan po 1960 sa 2021 kada bes na may El Nino mas dakol ang bagyo na nagdalaog sa nasyon sa bulan nin Hulyo. Nag-apilar si Senate President Juan Miguel Zubiri sa mga kongresista na i-adapt kan Kamara de Representantes and version kan Senado sa Maharlika Investment Fund Bill. Ang kahagadan kan Senate President sa mga kapwa legislador sa Kamara de Representantes kasunod man kan pagsertifikar bilang urgent ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Senate Bill 2020. Nagalaom si Zubiri na aadaptaron kan Kamara ang Senate version para sa pigbubusol na Maharlika Fund dahil binugtakan ninda ininindagdag na mga safeguards para maiwasan ang anuman na sala sa paggamit kay ini. Sinabi niyang kapag inuyunan kan Kamara ang pwesto kan Senado, dakula ang pag-asa na may pasar ini kan Kongreso bago mag-adjourn ang first regular session kang 19th Congress. Sa Lunes, ipagapadagos ang interpelasyon ka nagkapirapang senador manungod sa Maharlika Investment Fund Bill asin pagkatapos kay nitulos na ibubuksan ang period of amendments dahil ang bill certified as urgent sa masunod na simana. Target kan Senado na ipasara ni kadua asin pinal na pagbasa sa pigbubusol na Sovereign Wealth Fund. Mga tugang, pinanginutan po ni kan Department of Education o DepEd asin Partners Convergence sa National Partners Convergence sa National Museum of Natural History sa Manila. Kamautan kainin na mapakusog ang basic education sa bilog na nasyon kung saan ang kantidad na pinanginutan o ang aktibidad pinanginutan ni Vice President as in Education Secretary Sara Duterte. Nagatinderman sinda Manila Mayor Hani Lacuna, mga embahador kan manlalain na nasyon, mga representantes kan nagkapirang mga sektor as in iba pang stakeholders and Partners Convergence na kalinya na sa matatag na agenda kan DepEd bansang makabata, batang makabansa. May presentasyon nin mga priority intervention ang mga lakdang para masimbagan ang problema sa basic education. Nagpasalamat man si VP Duterte sa mga partner kan DepEd as in stakeholders para maisulong ang pagpapakusog kang edukasyon sa satuyang nasyon asin mapakaray ang buhay kan mga estudyante. Mantang ipinag-anunsyo man ni Sara o ni VP Duterte na mabisita siya sa Brunei at in Singapore sa Hunyo bilang parte kan sa iyang tenure bilang presidente kan South Asian Ministers of Education Organization. Mantang sinabi niyang nagalaom siya na makaukod kita gikan sa nasyon may kinaraman sa best practices sa pag-abot sa edukasyon. Inako ni Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes Chairman Senador Robin Padilla nagadana ang pigsosolong na